Tongo puila o je social media no, mami khe bodi proshno kaham swngma panda o. Khe bono je tini jora o chwng nukha thangnai December, 3 tarik December 2021 ni sal mari o fully TPF ni wngye political fight khenai, ma khenai ha, yokya chini 70-72 bosor chwng naiwi naimi, chini Tiprasa ni jara neta hiye tongnai rok, Tiprasa dophano phiyokni hiye tongnai rok, je chini intellectual person hiye siniwi tongnai, brangni twi dulmung je abo twi dulmung hamya ake ulta se brang joto milai laiye, chini hani bubagra hiye sininai poronto thang laiye, aro Bangladeshi illegal immigrants Bangladeshi rokno ha kho ha boknai hiye je thang laimo. Abo kokthai rwo, abo je brangni demand, abo songbidani o kroi, mane songbidano semo kroi, unconstitution demand wngya tongo. Abo joto bodi khe thongsa temo bai kheno, phemlokmo bai kheno chini Tiprasa rok 70-72 bosor kalai jaha. Hinba tini jora o chini Tiprasa rok borok bangno nahiye, rang puisa no nahiye, sade wngjano hin nahimo bai khe thangnai uchi ha chini bubagra hinai ni netritwo o, chini Tiprasa ni neta ni netritwo joto brang twi dulma bai khe Jontor Montor o thanglai ha. Twman bo panda o ha singke ha bo nai, ha bo rinai illegal immigrants no. Hingke tre the sungthai to ba sithai tomo khe bono tini Tripura hani Tiprasa rok ni problem twma illegal introduce, mane illegal immigrants rok Tripura ha bo rules khepai tongha, suson sason khepai tongha, rape murder khe sal poti thoya khe tongpai ha. Abo se chini problem. Hinba chini Tiprasa rok abono siya we, chini tha joto chini neta rok ni mdeima o je brang aswk chwngno school o tongphaimo brang ni yok dei uchi ha, abo brang loge loge o thanglai phiye tongha. Abo thangmani yago o tini 30 tarik November ake 1 tarik December 2021 ni sal mari o Delhi Jontor Montor o thanglai ha. Aro panda o no tini abo brang ni je nahimung, chini leaders ni je nahimung, chini hani bubagra hinmani je nahimung, je brang tenaya thangmani phol, je brang samung tangmani je onjora Tiprasa rok srai srai kheno siya tongha, keha no pho sanai nangya wngya tongha, twman bo panda o brang ni dabi khe asongbidhanik wngya tongmo, joto public rok tru tru khe siya tongha. Abo dei kheno tini 3 tarik December ni 2021 ni sal mari o Miss PK madam press meet khemani loge loge o no second to second o brang ni mkhudeng o Tipra party ni neta ni mkhudeng o srai srai khe brang ni mkhudeng o tini chwng reaction brang je samo dino tini chwng joto srai srai khe siha je brang ni je samung, brang ni je choba khe tongmole gbui ni choba ya, dalali khe man bo panda o se brang ni choba, akhe vote ni swkang babadi khe chini Tiprasa rok no phil ye, je babe 70-72 bosor phil saye tei phaimo dikhe no joto borok no lubi lalang si si phunuk ye, 5 bosor phainai 2023 ni sal mari o assembly election wng phu o vote laiya Tiprasa rok no phil ye, uchi ha 5 bosor MLA montri chalaimani brang ni target wngno tei joto abono srai srai khe siya bo panda o tini ni maino chini party TPF fully political challenge khenai hima kok thino brang khna maya abono tei se brang ton jora o thumaya chamaya chaha pha haya nung pha haya khe ye thu phung twi thanglaiya khe wnglaiya tongo. Je TPF ni president Madam Patal Koina Jamatia je press meet khe ha. Khe aboro o je khe tomo, bong bodei khe sakoi tomo le, bole silai, silai le alka tongo, bong le guli wngye bo sakukma tom se. Are hiye kwbangma Tipra Mothani je leader rok je sakukmano twi le, nini le ma sanai ma tong, abono sisa joto lukurokno sai khnari khe hamnai, akhe je sanai rokni saka o bo sai khnari khe hamnai. Khakchangma jeba je proshno twi saya temo, je sungya temo je ba saya temo chini Miss PK madam no guli ba bullet hiye kaunai khe bo alka kau ha, guli khe bo chini Miss PK madam no mane bullet hiye je snam ye je kau samo chini takhu Buddha Debbarma je samon kau no uchi ang sapinai. Tma wngmi hwnkhe tini jotono srai srai khe Tripura hao nukya tongo. Tini jorao chwng rajniti je khe sai phaimo je khe o tongmo jorao tini chwng nai nai khe chwng jotono srai srai khe nukma tini jorao chwng khemo je Tipra party ni wngye je sal brum brum no pheya kheye illegal introduce, Bangladeshi rok sal proti choya kheye banner romye Tipra party ni je flag ba banner romye surrender khelaiye tongmo nugo je sal brum brum borok Tipra Motha ba Tipra party o joining kheye tongmo nugo. Hinba spo joining khe bai illegal introduce. Tar mane aro no chwng srai srai khe ba silamaio je spok bullet, spok guli. Hwnkhe tabuk uchi ha aboni kok tei no saphinai. Tini ni jorao srai srai khe nukya tongo, kaunai khe spo illegal introduce Bangladeshi rok. Hwnkhe guli khe spo Tipra party ni chairman bini neta rok no guli srai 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 khe Salpoti thangya tongmani mampri. Armi tini jora o norok no uansugwi naidi, spho bullet, spho kokya tongo. Akhe thangnai koyek din swkangni rok naiwi naidi. Delhi Jantar Mantar o thangni swkango Tipra Party ni chairman mao chini Rajbari o thangye spho malai koyek jona Bangladeshi illegal immigrants introduce rok thangye malaiye tongo. Aboni bo panda bono joto Tiprasa rok sinai nangnai. Spho guli, spho bullet, spho koknai. Armo srai srai khe wngwi tongmani panda bono chamaya numaya thimaya kheye Miss PK madam no bullet hinye brang masung sao. Aboni bo panda o Tiprasa dopha 12.5 lokho na srai srai sari mchumole bodino tini jora o spho bullet, spho guli abono chwng sinai nangnai. Tini sokphaiye pho kwbangma Tipra Mothani leaders rok, akhe Tipra Mothani chairman pho wngtho, kwbangma borokno je TPF ni president Miss Patal Koina Jamatia no tini ho borok phaidi hiye salaiye tongmano twiye le, norokni le tma sakho anima tongphi abono sisa sai khnari khe hamnai. Khachang, jebabe je o je madam no sal choya khe no chini Tipra Party ni neta rok wngye phono, chairman wngye pho tini jora o kaboye tongmano twi nang srai srai kheno sani muchungo social media dikhiye. Twmangni hinkhe tini jora o joto norok naiwi no nuknai, apho ang sanai, uchi ang norokno sa khna riphinai. Tini jebabe Greater Tipraland oblique separate state, mane Tipraland Article 2 and 3 hi jeta demand khelai tongo, abo surrender demand, ake compromise demand wngye tongha. Hinba surrender khemo ma demand. Arimi aro o demand ole tini TPF ni Miss PK madam ba TPF le man ba panda o thangnai, aro thangmani kunu meaning se kwrwi wngya tongo. Aro thangkhe twmangnai jotono Tipra hani borok rok phano sipaiya tongha, ba siyano tru siya tongo. Mami hinkhe tini joto nai nai di. Tipra hano se khao ha bok ye rinai. Ake chini TPF ni ba Miss PK madam TPF rok sao haching kola pho yok kaya, compromise kheya. Chini ha hwnkhe chini sason se mangnai himo jaga o. Tini nrao je tini Tipra Party ni neta rok ba netri rok tini jora o khlung khlung ye jebe Miss PK madam ni mung khuye PK madam ba TPF no bazar bau bau ye nirok jebabe khlum lai tongo abo tini no stop kheni wngthok, stop ma khenai. Maming khe nirokni je papi stom khubai chini Miss PK madam ni je kok samon upojug tongya kho. Armo panda o jebe tini mayo je saya tongnai, tini mayo no abo stop kheni thung ya jotono nang kabago no je saya tongnai, tini mayo no abo stop kheni thung je Miss PK madam ni mung khuye bini muo bazar bauye jebe ring ring ye nirok bazar baulai tongmo tini mano stop kheni wngthok. Jodi se tini Miss PK madam nirokni demand o jodi se thang tongha singkhe chini madam pho se aro compromise khemi klaiye tongha. Aro bai no tini jora o phano Miss PK madam thangmaya je nirok bai pal wngye. Mamon panda o nirok demand je compromise demand wngye tongmi. Akhe tini o chini Miss PK madam bung sao ba nirok joto surrender rilaiha chini hani raja. Proja rok joto surrender khelai ha. Tini jora bo chirikhok lai thang ha, Jantar Mantar o chirikhok lai ha je ha no kho ha bono illegal immigrants rok no. Hinba tini jora bachaye chini Miss PK madam saye tongkho, khorang twi saye tongkho. Compromise kheya. Chini ha no haching kola pho yok kaya, ha chini phang phang ha pho chini Tipra hani yok kaya hiye chiri tongkha, chiriye tongkho. Aro bo panda o nirok surrender kheye tongphi phano, hani raja hiyo ha surrender kheye tongphi phano, hani singkrak hiyo nai, hani suinik wngye Miss PK madam tini jora khorang achaiye tongkho. Nangkhe TPF ni saklongo, Miss PK madam ni saklongo chini rok thahang phaidi. Jodi se nini ha, nini dopha, nini ha amono rokha khe larini muchungkhe, ha no nung maya nangkhe, nirok se TPF ni saklongo phaidi, armo panda norok jotono no kabago, compromise demand, surrender demand o thangya mani kheye, chini haching kola phoyo kaya hiye tini jora khorang twi saye tongnai, bini saklo sini joto phainai nangnai, phailai paisdi, ari hiye kabago.